الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد mahuli dahil mga kataw tayo manghuran na mo sa Muslimin dari sa Mula Pilipinas, Labi Aula, Kasatan, Sinulang Pilipinas, magsukul kita niyo pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, simpi abot kita niyo mari pangulan. Yan niya, bulan Ramadan, abon nahipno siya, simbarakat, iban hikmat, piaturun, ganong hara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kate niyo katawagan. Nah, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampangan niyo bulan ini, bulan sipag ibadat, bulan sipag ini mamaaf ni api, bulan sipag mumura, bulan sipag darayaw, simpangatayan, iban mga kataw tayo manghuran tanyo kataan. Na in bulan Ramadan, in ibadat pardo halam niya, amon in magpuasa. Dan insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, in awal Ramadan, tanyo, tumagna in puasa, bulan Ramadan bihaon, sin isnin, pitsa enam, sembulan Jun. Atin niya sindom ini, mandari na kita magsamahayang tarawih, sabab ini awal Ramadan na. Karwa na mga tao magsasadya, mag-ini sahur, na magsadya na sila simpagsahulan tanyo, in puasa tanyo, konsum tumagna adlaw isnin, in iyan, amunayan in pagpuasa tagnaan si mga katan Muslimin dari Southeast Asia, dahil sa Malaysia, sa Indonesia, iban si mga Muslimin, o laini iban sa Pilipinas. Na insyaAllah ta'ala, tumagna kita rin magpuasa sin adlaw konsum, dum ini magsadya sin pagsahul, iban manjari na magsabayang tarawih. Na murah-murahan tayo maunsin Allah Subhanahu wa Ta'ala in amal ibadat tanyo kataan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.